Acha, moi baki time te apni khan screen te dikha nishina eneka painting khan moi bishi kuri thakise. Wall te kot kot te normal paint para moi Asian Paint aro Berger ase, ena paint khan para moi eneka banai thakise. Hoile bi moi ketia bi canvas te banai kena sa nai. Hoile bi manu para oil painting, oil painting bishi koa para moi aji ekta canvas kini kena anise. Shuru kuri sabo koina. Etu canvas, etu oil ase, etu paint kura piche te lagabole laga ase, etu shining dibo nimite varnish ase. Aru dusra wala bottle te thaka toh etu toh paint logote mix kuribole laga etu oil ase etu. Etu ena rakhi ase. Aro etu paint ase, etu oil paint ase, eneka pura kiba te pai, packet te eneka pai. 800, 900 something ase. To moi etu khan ena loi ani ase. Canvas bishi lamba thaka para olop lamba ase. Moi chutu ekta paint kuru koise. Canvas toh length bishi howa para moi dui tukra banabo koina etu cutter loi ani ase. Etu cutter, etu katibo nimite etu ase, apni sabo pare. Aru eneka nohoi kena moi toh bhabi ase etu kenchi hi use kuribo. Etu hi sobse best hobo koi kena. Canvas kati kena eman tukra loise moi. Sabi etia. Eman tukra loise, lamba thakise. To moi eman tukra kati kena etu ke ekbar practice kuribo koina moi kosis kuribole ase etia. Etia kunuba items ase, painting te use kuribole laga, etu rubber ase etu. Enia ase rubber. Etu painting nimite special bana laga rubber ase etu. Aro sharpener, pencil, scale. Moi eman hi item use kuribo, paint kuribo nimite. Etia poila sketch kuribo, etu piche te color moi apply kuribo. To chalo shuru kuri diyo. Etia koa nisna canvas la tukra te moi pen aru pencil aru scale rubber la madad para moi ene sketch kuri loise ekta chutu ekta bacha laga photo. Aru etia color apply kuribole ase. Etu apply kuribo nimite moi brush etu use kuribo. Moi bazaar para loi kena notun ana la ase, use bi kura nai. Aru etu toh jarurat hoise koile etu bi use kuribo. Aro color mix kuribole laga etu bi loi ani ase. Aro etu color ase, color lot toh milabole laga etu oil khan ase. To etia shuru kuribo. Acha, banai kena khatam hua laga photo tu etu ase. Close kurina dikhai dibo. Bacha ekta grass tu dhuri kena enika banaise. Chutu basket. Shaolin sikha laga bacha. China khan laga. Etu ase. Aro bona khan notun banaise koile aro upload kuri thakibo. Etu sabo koile toh apni khan subscribe kuri dibi.